sama nutiseadmete teemat jätkab ja siis lähemalt äpid on need, mis on siis fookuses. Jah, et kava järgi on teile lubatud, et ma räägiksin äpide õppetöös. Aga ettekannet ette valmistades juhtus selline lugu, et mõtlesin, et no millised äppe ma siis teile siin täna räägin. Need äppe on nagu miljoneid. Ja need on erinevatele kooliastmetele, erinevatele vanusele, erinevate situatsioonid, erinevates, mis iganes te soovite äppe kasutada. See tõttu mina mõtlesin, et äkki tegelikult räägiks sellest, et kes siis need äppe kasutavad. Kas teie või hoopis õpilased? Ja kui õpilased kasutavad äppe, siis kus nad need äppe saavad? Et tegelikult ma tahaks panna teid hoopis sellisesse rolli, et teie oleksite hoopis ise need nutikad nutiõpetajad. Et ka täna võrgustiku peateema on, et nutiseadmega nutiõpetajaks. Aga et võib-olla räägiks sellest, et kuidas olla see nutikas nutiõpetaja. Et mida on selleks vaja teada, et miks me täna üldse räägime neid teemasid siin. Et varsti me oleme siin juba päris mitu tundi istunud, te olete päris palju näiteid juba ka saanud, et väga hea ettekanne oli Veronikal ja Palmil. Hommikul Terje Äkke näitas teile väga hästi, et kuidas saab koolis kasutada erinevaid rakendusi, õpilased ise rääkisid oma kogemustest, mida nad kasutavad. Et see paljusus on meeletu, ei ole ühest tõde siin. Seetõttu nimetasin ma siis selle ettekande ringi. Ja tahan alustada hoopis sellest, et mis on tähtis. Et tähtis on siis see, et me kõik lähtume praegu siin lähitulevikus Eesti elukest võppestrateegiast. Et see on selle alus. Et miks õppimine peab muutuma ja mis asi peab muutuma. Ja oluline on see, et muutuks ka see, et te ei oleks ainult õppijad, õpetajad. Et te oleksite ise ka õppijad ja koos oma õpilastega oleksite õppijad. Sellepärast ma soovin, et me muutuksime koos nendeks nutikateks õpetajateks, kes oskavad õpilasi suunata õiges suunas. Seetõttu on väga oluline meeles pidada seda, et see õppimine on nagu pidevalt meiega kaasas. Ja täna te õpite siin uusi asju, et kantke seda endaga kaasas kõik need ajad, mis te siis õpetajane töötate ja olete. Aga mis siis üldse hakkab lähitulevikus juhtuma? Me teame, mis oli siin mõned aastat tagasi. Kuidas toimus õppimine võibolla siis? Millised ikate vahendeid kasutati siin võibolla 5 aastat tagasi? Hästi palju pidi programme alla laadima. Et sai üldse midagi koostöös teha. Nüüd meil on võimalus kasutada erinevaid nutiseadmeid, tafleid, õpilased tulevad üha rohkem nendega kooli, et kuidas pöörata see enda kasuks. Ja seda enam, et need muutused õppimises on üha rohkem peale tulemas. Siin on kokkuvõtte Horizon raportist, 2014 aasta Horizon raportist, mis tõi välja, millised trendid ja millised tehnoloogiad lähima 5 aastal toimumas on. Ja nagu näete, siis kahe esimese aasta jooksul või siin lähiaasta jooksul 2016 ka 2017, me oleme tegelikult täna juba neid asju tegemas. Õpetajad peavad muutma oma rolli. Te peate saama juhendajateks, mitte seisma klassi ees ja ütleme, nüüd täna te teete nii. Et pigem tuleks suunata nüüd õpilased olema pigem uurijateks, et nad ei oleks lihtsalt tarbijad. Et see on see põhitõde, et mida peaks tegema selleks, et see muutuks. Ma toon pärast ka väga näite, et mis moodi saaks õpilasi panna siis õppetöös mingid äppe kasutama kas või. VOSK. Täna Diana rääkis väga edukalt, et kuidas Värnu vanalinna põhikoolis on siis VOSKi ja üldse nagu digipöörad tehtud. Et see on väga paljudes teistes koolides ka kasutusel. Et ärge kartke kasutada seda võimalust, et kui õpilastel on oma nutiseadmed ja teile ei ole. Et tuleb välja, ei ole. Aga võibolla siis pööratagi see õppimine selliseks, et nad kasutavad ise neid. Te annate neile lihtsalt juhised. Muidugi oleks tore, kui saaks tunni ette valmistada, kui oleks oma seade. Miks ei oleks tore? Aga see ei ole takistuseks, et seda teha. Siis viimase, või võib-olla siin lähiaastate jooksul, on üha rohkem ja rohkem kasutusel pilveteenused.
Veronika rääkis siin ennem ka Drive'ist, Google Drive'ist, erinevatest võimalustest, kust kohast saab õppematerjal, kust kohast leiab materjali. Et see on nüüd siin lähiaasta trend. Väga lihtne on vahetada faile näiteks Dropboxiga. Et kui soovite suuremal hulgal faile üksteisega saata, ei jookse enam keegi CD-plaadiga mööda maja võibolla ringi. Mälupulka, jah, armastame veel ikka kasutada, et jää väike taskusse pista. Aga miks mitte kasutada Dropboxi? Kui on olemas internet loomulikult, et siis, tuleb, siis on see väga hea võimalus koguda oma faile ja materjale sinna. Võibolla siis aastal 2018 ennustatakse, et üldse fookus on rohkem avatud õppevara kasutamisele. Ja siin ei pea me silmas seda, et ainult tasuta õppevarad, vaid need õppevarad või õppematerjalid, mis on avatud kasutamiseks kõikidele, koos võimalusega neid kopeerida endale, neid muuta, neid täiendada. See on avatud õppevara ja üha rohkem ja rohkem tuleb seda materjali peale. Et see on hea võimalus ka rikastada siis seda õppimise protsessi ja see õppematerjal, mis siis tulemas on, et püha rohkem tuleks sinna kaasata õpilasi, et nemad oleksid need loojad. Sellega nad saavad ka neid uusi teadmisi. Et siin oli ka täna väga hea näide Liisi Grifferilt, et kuidas õpilased loovad raamatuid ise. Jälle läbi selle loomise nad jälle õpivad. Et vaadki rohkem lastele teha, palju lihtsam endal. Kindlasti on levimas ja tuleb rohkem võibolla kasutus nii-öelda kombineeritud õppe. Ehk siis blended learning võib teisiti öelda või siis hübriid õpidisain, et need termineid on hästi palju, mida kasutatakse, aga muutub õppimine selliseks, et ei ole ainult auditoorne. Et kindlasti see veebipõhine virtuaalne õppe või õppikeskkondade kasutamine või üldse kodus näiteks teha ja esitada oma töid, et see tuleb üha rohkem peale. Et olge valmis nagu neid muutusi vastu võtma. Tehnoloogia osas. Arvutimängud on olnud juba siin aastaid kasutusel ja muutuvad üha rohkem, et erinevates artiklides räägitakse, et digimängud muutuvad üha rohkem täiskasvanud pärusmaaks. Et üha rohkem, et see vanuse aste, kus mängu mängitakse internetis või nutiseadmes, et see kogu aeg tõuseb, et see ei ole ainult laste maailm. Ja kui nüüd mängudest rääkida, et siis mängupõhine õppe, et see on üks viis, kuidas nagu uusi teadmisi omandada, muuta mingisugune tõsine situatsioon mängulisemaks, tuua mängumehanisme nagu sellesse õppetöösse. Tallinna Ülikoolis Martin Sillauts väga põhjalikult tegeleb mängude ja mänguloomisega, et saate tema artiklitest lugeda, et mis see täpselt on, et kuidas õppimises kasutada mängumetoodikat ja millised mänge ja millised digimänge, kuidas see käib ja kuidas see muudab suhtumist õppimisse. Õppianalüütika juba tehakse, aga see muutub üha rohkem vajalikuks. Ta on välja kasvanud tegelikult ju sellest, et ettevõtluses väga palju analüüsitakse erinevaid andmeid. Ettevõtted analüüsivad oma tarbijat. Iga suurem poekett analüüsib seda, et mida sa täna ostsid, kui palju ostsid, miks sa ostsid. Sinust tekib mingi ülevaade, sul hakatakse vastavaid pakkumisi tegema. Sama on vaja ka hariduses ja õppimisel, et on juba olemas sellised keskkondi, mis võimaldavad analüüsida õppijate statistikat. Kuidas ta on oma teadmistes arenenud? Võibolla tal on vaja anda natukene lihtsamaid ülesandeid. Hea näitena on juba kasutusel õppianalüütika võimalused näiteks kahe koolis. Selles samas matemaatika harjutuste keskkonnas. Et õpetaja saab, sinna saab teha nii õpilased kui õpetajad omale ka kontod, kasutajakontod ja saab jälgida seda, kuidas õpilane oma teadmistes areneb. Et läheb harjutuselt aina raskemaks ja kui kiiresti ta näiteks harjutuse ära tegi. Et kui ta tegi seda kaua, siis on hea võimalus mõelda, et miks ta seda kaua tegi. Kas ta ei saanud ülesandest aru või siis tuleb talle anda kergemaid ülesandeid. Ülikoolides seda õppianalüütika poolt hästi palju uuritakse ja pakutakse neid võimalusi. Aga nüüd viie aasta perspektiivis, et mingid märke juba sellest on, mis puudutab erinevate uudset tehnoloogiat. Et hästi kiirelt areneb intuitiivne tehnoloogia. Ehk siis
see on see, kus enam ei pea tahvel arvutile peale vajutama selleks, et sinna pilt ette tuleb või nuppu, et ekraanil midagi tegema saaks hakata. Piisab sellest, kui ekraan tunnetab ära seda liikumist. Selliseid näiteid on olemas, näiteks Samsungi televiisorid on juba sellised, kus sa saad käega vehkida. Põhimõtteliselt sarnased tehnoloogiad tulevad üha rohkem ja rohkem mängu. Ja kuna õpilased lähevad nagu selliste uute asjadega väga hästi kaasa, siis me peame olema ise ka valmis, et mis siis tulemas on tegelikult. Et täna me juba praegu proovime neid nutiseadmeid. Aga varsti me võibolla enam ei peagi neid niimoodi touchima seal. Seal juures ma lugesin selles Horizoni raportis, et see intuitiivne tehnoloogia on üks hea nagu lahendus erivajadustega inimestele, erivajadustega õppijale, kes ei saa võibolla ise kõike hästi teha. Et piisab sellest, kui tema mingisugusest liikumisest või mingisugusest sellisest toimub sellel vahendil siis tegevus. Hästi oluline on see, et mida ühe trendina nähakse, et koolide töö ümber mõtestamine toimub. See tähendab seda, et kui nüüd on võimalus õppida mitte ainult klassiruumis, et mida siis tuleb teha, kuidas tuleks ümber mõelda seda õppeprotsessi, et kas tund peab olema ainult 45 minutit pikk või on võimalus näiteks teha ka mingit teissuguseid lähenemisi siin. Näiteks meie täiskasvanutena korraldame seminaare, teeme töötubasid, korraldame gruppi rühmatöid, 10 minutit kõik rühmas arutavad ja siis on võimalik minna oma ette kuskile teise ruumi, edasi mõtleme mingit lahendust välja pakkuma. Miks mitte proovida seda koolis teha juba täna? Nüüd peab tegema seda 45 minutit ühes klassiruumis. Et anda õpilastele kätte võimalus näiteks püstitada ülesanne, et nad peavad leidma mingisuguse äppi, millega saaks teha võibolla toredaid joonistusi. Toimub ajurünnak klassis, siis jagatakse õpilased rühmadesse ja nad võivad minna koolis, valivad omale mõnusa pesa, kus nad saavad olla. Teevad seal oma rühmatöö valmis, jagavad seda kõikidele teistele ka ja pärast tulevad uuesti klassi tagasi. Aga sellised võimalused nõuavad võibolla tõesti ümber mõelda, et milline peab olema see kooli keskkond. Et see on ülesanne siis koolijuhtidele ja siis koolipidajatele. Ja asjad internet tuleb. Et asjad on internetis. Need on... No näiteks kõige lihtsam võibolla näide on südamesimulaator. Et kui praegu peab minema südamesimulaatori kandja teatud aja tagant arsti juurde, et kontrollida, kas kõik on korras, siis tulevikus enam seda ei pea tegema. Need andmed on olemas jooksalt kogu aeg internetis. Kõik erinevad igasugused sensorid, mis mõõdavad mingid asju, need nimetatakse põhimõtteliselt asjad internetiks. Et võibolla isegi... Et kui me siin Eestis loodusteadustes jälgime musta toonekuure lendamist Lõuna-Afrikasse, siis piltlikult öeldes me võiks öelda, et ta on internetis. Tal on andur külge pandud, et me näeme, mida ta teeb ja kus ta pesitseb ja millal ta peatub ja nii edasi. Ja need andureid ja selliseid võimalusi tuleb üha rohkem ja rohkem juurde. Ja seda tuleb ära kasutada ka hariduses. Ja kantav tehnoloogia, nutikellad on juba tulnud. Aga lisaks sellele on siis veel ka erinevad muud võimalused. Ma olen isiklikult näinud juba sellist jopet, mis ise soojeneb talvel külmal ajal. Nii et maailm muutub väga kiiresti. Väga tore jope oli. Et kui on vaja pikalt kuskil kaua külmas seista. Aga miks ma seda siis ikkagi räägin? Selleks, et nende muutustega valmis olla, tuleb täna juba teada ja olla ise teadlikud sellest 21. sajandi oskustest. Ma usun, et te teate, millised oskusi me mõistame 21. sajandi oskuste all. Järgi unustage, et ega need ei pea olema ainult õppijate jaoks. Et me ise ka peame olema juba nende samade oskustega või õppima sinna suunas olema. Ma tõin siia siis need oskused välja, erinevad organisatsioonid on neid võibolla kirjutanud natuke erinevalt, aga kokkuvõtlikult nad on kõik ühised ja ka elukestva õppestrateegias muutunud õppikäsituse all on need 21. sajandi oskused siis ära nimetatud lühidalt. Aga väga oluline on siis see, et õppimine muutuks rohkem probleemi keskmiseks, toimus kriitiline mõtlemine.
kuna meil on internet , on võimalus otsida palju infot , siis tuleb olla kriitiline ja osata otsida õiget infot ja tuleb toime tulla selle infoga üleküllusega . Tuleb toime tulla sellega , et äppe on meeletult palju . Et kuidas me saame teada , et millist äppi siis nüüd ikkagi kasutada ? Et seda oskust peab arendama ja seda ei pea õpetaja tegema , seda võivad teha ka õpilased . Kindlasti on hästi oluline siis siin , et osataks hästi efektiivselt suuliselt ja kirjalikult suhelda , sealhulgas võõrkeeltes . Et me peame nagu olema teiste kultuuride suhtes ka tolerantsed ja mõistma seda , et see maailm globaliseerub ikka päris palju . õpilased oskavad väga hästi ingliskeelseid asju juba lugeda ja vaatavad YouTube'ist ilmselt videoid päevast päeva mõned , mitte kindlasti kõik . Hästi tähtis on koostöö , koostööd arendatakse väga hästi , õpilased peavad tegema palju koostööd , koostööd saab teha ka õppijatega , õpetajad omavahel , jagada seda kogemust üksteise vahel , ja siis kindlasti on hästi oluline nüüd selle uue tehnoloogia kasutamise juures , et me oleksime kiire kohanemisvõimega ja me oleksime avatud nendele uuendustele . Et ei ütleks , see pole meie jaoks , see on liiga raske , algus ongi raske . Ja et ei kaoks ära siis see uudishimu ja loovus ja innovaatilisus . Ja kindlasti on siis tähtis see digitaalne kompetentsus , ehk siis see oskuslik tehnoloogia kasutamine , et seda tuleb harjutada , et kui kohe välja ei tule , no proovime järgmine kord uuesti , keegi ikka aitab . Ja hästi tähtis on minu meelest oskuste juures see viimane punkt , et osataks ikkagi efektiivselt seda protsessi siis kavandada ja oleks ettevõtlik ja võetakse ka vastutus , et kas või info otsimisel või selle analüüsimisel ja selle edasisel kasutamisel , enda info jagamisel on hästi tähtis . Et oleks teada , et ka õpilased , et kui nad on , et nad oskaksid turvaliselt seal olla . Ma tõin siia nüüd ühe näite , mis on loodud HITSA õpilugude töörühma töö põhjal , et kuidas 21. sajandi oskusi siis rakendada ühe konkreetse näite puhul , mida koolis teha . näiteks on vaja leida ühte õppematerjali või töövahendit . ja kuidas me seda hindame ? Ja siin tulevad kõik need tegevused , mis siin on lühidalt ära kirjeldatud , selle õpilugude kodulehel , siin on väga ilusti kaetud kõik 21. sajandi oskused . Alustades sellest , et õpetaja lepib õpilastega kokku , et millist töövahendit meil vaja on , millist äppi me täna tahame tunnis kasutada , meil on matemaatikas vaja , ma ei tea , midagi , ajaloos on vaja hoopis , lepime kokku . Ja moodustatakse rühmad , tehakse koostööd . ja siis seejärel antakse õpilastele võimalus hakata ise otsima internetist või siis äppide poest . Seda või ei pea tegema kõike sama tunni jooksul , et seda võib kavandada ka mitme tunni peale , et see , kuidas teile siis endale meeldib . ja peale seda kogutakse need , õpilased koguvad need asjad kokku , võib kasutada erinevaid veebipõhist vahendit siinjuures , näiteks panevad kas Google Docsi , kui on teil konto seal olemas ja tehtud , või siis võib õpetaja luua näiteks Decideri keskkonnaga väga toreda hääletuskeskkonna , kus siis saab hakata pärast hääletama , milline äpp on kõige parem . Ja seda tuleb siis esitleda , õpilased õpivad siis ka seda nii-öelda seda efektiivset kommunikatsiooni ja lõpuks , kui on parim äpp välja valitud , võetakse see tunnis kasutusele . Ja vot selliselt võib neid äppe õppetöös leida pidevalt juurde ja seal te leiate neid , mida teil tõesti endale on tarvis . Et see on minu nagu see tänane nõuanne teile . Nende õpilugude kohta on üldjuhul meil välja töötatud ka kindel kava , et mis koosneb siis nendest viiest erinevast etapist ja see töötab kõikide teemade puhul , nii et ärge kartke katsetada õpilugusid . Ma panin siia esitluse lõpuks ka natukene täiendavat lugemist , et natuke te siis õpiksite nüüd ise kodus järgi . Et kaks viidet magistritöödele , esimene on siis Kristi Rahnu magistritöö , kus ta räägib sellest , et kuidas tahvelarvuteid , milliste stsenaariumitega saaks kasutada . väga hea lugemine , et kindlasti soovitan teil . Need slaidid pärast lähevad meil ka võrgustiku kava juurde üles Innovatsioonikeskuse lehele , et siis sealt saate need viited kätte .
kui muidu ei leia, et nagu enne tuli välja, et siis Google on see tore sõber, kes aitab kõiki materjale leida, et võib ju ka googeldada. Teine magistritöö on Haapsalu kolledžis tehtud ja seal on konkreetsemalt siis võrreldud Apple ja iPadi võimalusi, et rakenduste analüüsi on tehtud seal. Ja lisaks ma panin teile siia nüüd tõesti, kui te tahate teada, millist appi õppetöös saab kasutada, siis Gustav Adolfi gümnaasium on kogunud kokku oma blogisse õppeainete lõikes erinevaid appe. Sealt saate valida omale ja proovida õpilastega läbi. Kui seal on päris palju, andke õpilastele neid enne katsetada ja siis otsustate, et see sobib meile. Ja teine blogileht on siin Pelgulinna gümnaasiumi oma, kuna nemad kasutavad Android tahvel arvutid, et siis on väga hea võimalus vaadata, kuidas nemad siis kasutavad ja millised äppe nemad kasutavad. Päris paljud äppid on samad, õnneks, et ei ole vahet, millist tahvli arvutid te kasutate ja on ka Windowsile. Kahjuks mul Windowsi näidet ei ole, võib-olla äkki Veronika kunagi teeb, tema on meil see Windowsi hing. Et äkki kogub kunagi kokku siis ka neid appe, mida siis Windowsi peal on olemas. Sellised mõtted. Ja mida ma siis veel tahaks lõpetuseks võib-olla teile öelda, et tärge antke seda kala, antke õng. Et las õpilased ise leiavad ja tegelikult on veel parem, et kasutada võrku, et kogu siis